Itu yang mana? Baru. Sini, saya nonton bareng. Nonton bareng sini. Wah, jauh. den komando. Sitarru'na letter C, pemerintah. Letter D, to parengnge' sola te tondok. Letter E, majelis gereja. Letter F sola G, persiapan keluarga, pa ma'tungku melakukan pa'disa to. Kedua, salah pertama, kedua dari timur. Sitarru'na nomoro lantang, nomoro 1, banda Sumates sola Takkesuru. Nomoro 2, Bati Nebora. Nomoro 3, Ne Agung. Nomoro 4 sola nomoro 6, anak Ne Ferdi. Nomoro 7 sola nomoro 9, Ne Nusa. Nomoro 12, nomoro 10 sola nomoro 12, Ne Ruso. Nomoro 13, Bapak Is. Oh, ya. Ya, nomoro 13, Bapak Ismar. Nomoro 14 sola 15, Bapak Peri. Nomoro 16, Ne Panduru. Nomoro 17, Ne Gebi. Nomoro 18 sae lako 20, Ne Selin sola anak Ne Buta, Bati Ne Buta. Nomoro 21, Bati Misa Layu. Nomoro 22 sae lako 25, Om Martin. Nomoro 26 sae lako 29, Tangken Suru. Nomoro 30, na nomoro 31, Om Bambong. Nomor 32, Tanta Kris. Nomoro 33 sae lako 37, Papa Lisa. Yo. Iamoto tu pembagian inan, usaha malesa mau kita sama ngasang to, ya na den tu tang marorona, dihubungi kan tu panitia. Kurang semangat. Den perbaikan sidi' di nomor 3, anak Ne Agung. Ya. Disuruh apa, jangan datang Ne Agung. Tanda marasa kita kupukare, kua. Takua tu tantanan je, anak-anak. Apa, pokoknya dapat terangan tadi. Oh, ini nanti lah, tanai untuk PTM. Iate totemo te tanggal. Miani kita waktu ma'kaburu'. Iamoto tu rangkaian. Jadi ianna marasa mo dipiong te jongo, nalambi' duka wattunna toki maibadah. Iamotu Bati Ne Lantang. La inde duka nomor 3. Ya, susi mata tu informasi kita terima. Ya, terus semangat. La lanna te tondok la buntunna dio mai batu pira-pira inan. Sia lako kita sola nasang tu sipulung lan te attu tanai la pogau'i tujuanna disanga mangarampun tedong, ba'tu ma'popennolo. Pai melo kita rapa' mo sola nasang, Tapopenggaronto'i te diona sara' la tapogau' lan te la tapatu lako pirang-pirang allo. Kumua den opa' na Puang Matua tontong ussalarangki' sola nasang. La tondok, la to ma'parenta, la to torroan ambe', torroan indo', to parengnge'. Sia mintu' tonnala katanan lan te sara', dikua kenna opa' na Puang Matua passakkeki', ia te sara' la tapogau', la tapatu lako, ua'din la ma'lingka melo, situru' tarencanakan, sia napamantantu Puang tu Tumampata. Jadi, mbai melo kita rapa'mo, tala kalokoran sola nasang, na bangki ibadah Ibu Pendeta Rianti Erni Sande Podatu, S.Th., dio mai Jemaat Kadinge. Jadi, waktu dan tempat disilakan. Cek, satu. Iya, to matuangku sia siulu' sola nasang. Totemo la tapamula tu mintu' sara' la tangkaran, tamaki' tondoran kamenomban mangrampun tedong, maikomi tasipulung menomba dio olona Puang Matua, dan biarlah apa yang kita angkat di siang hari ini boleh menjadi kemuliaan bagi Allah. Nah, yang lako ibu-ibu, melo kita rapa' sattu' le, tama ibadah. Tang kuissan tu masiangna apa tontong tengkaku, patae'ku la magiang diona attu la sae, lumingkana' sola Yesu naporapa' penaangku, tangka' sola nasang. Tang kuissan tu masiangna apa tontong tengkaku, tang allo tu kuporannu, tang la lendu' tu allo. Patae'ku la magiang diona attu la sae, lumingkana' sola Yesu, naporapa' penaangku. Buda tu tang kutandai, diona attu la sae, apa inde kukalesso, natoena limanna Puang. Tang kuissan tu masiangna, baina pitu tu langi', papuan liu kaboro', tontong bang urrondongna'. Moi masussa kalingkangku, moi namongo tu bombang, naanta'na' kutumanan, sae lako rampoku. Buda tu tang kutandai, diona attu la sae, apa inde kukalesso, natoena limanna Puang. Iatu pa'tunduanta, umpatete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Narampoimokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe'ta sia panganta'na Yesu Kristus Juru Salama'ta, lan panganta'na Penaa Masallo'. Amin. Sisola Yesu lan tae' todo tunduk di hadapan Allah. Mari bersama-sama kita tunduk, mempersiapkan diri menerima firman Tuhan, kita berdoa. Di siang hari ini, ya Tuhan, Engkau mengizinkan segenap rumpun keluarga, perkara apa pun yang kami alami, berkat Allah, penyertaan Allah selalu ada beserta dengan kami. Jika di siang hari ini, ya Allah, sara' mangrampun tedong akan kami lalui, kami rindu Allah berkata-kata di dalamnya. Kami memerlukan kehendak Allah, sehingga apa yang prosesi seterusnya, terlebih prosesi hari ini. Firman-Mu, ya Allah, adalah kekuatan kami. Ajar kami untuk benar-benar mendengarkan, bukan hanya dengan telinga, tapi terlebih dengan seluruh kehidupan kami. Di dalam dan demi Anak-Mu Tuhan kami, Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Ayat 1 sampai ayatnya yang ke-9. Syukur dan doa. Firman Tuhan untuk pemimpin biduan, Mazmur Daud. Aku sangat menanti-nantikan Tuhan, lalu Ia menjenguk kepadaku dan mendengar teriakku minta tolong. Ia mengangkat aku dari lobang kebinasaan, dari lumpur rawa. Ia menempatkan kakiku di atas bukit batu, menetapkan langkahku. Ia memberikan nyanyian baru dalam mulutku untuk memuji Allah kita. Dan banyak orang akan melihatnya dan menjadi takut, lalu percaya kepada Tuhan. Berbahagialah orang yang menaruh kepercayaannya kepada Tuhan, yang tidak berpaling kepada orang-orang yang angkuh atau kepada orang-orang yang menyimpang kepada kebohongan. Banyaklah yang telah Kau lakukan, ya Tuhan Allahku. Perbuatan-Mu yang ajaib dan maksud-Mu untuk kami. Tidak ada yang dapat disejajarkan dengan Engkau. Aku mau memberitakan dan mengatakannya, tetapi terlalu besar jumlahnya untuk dihitung. Engkau tidak berkenan kepada korban sembelihan dan korban sesajian, tetapi Engkau telah membuka telingaku. Korban bakaran dan korban penghapus dosa tidak Engkau tuntut. Lalu aku, amin. Tomatuangku sia siulu' sola nasang tu dikamasei lan Puang Matua. Namoiraka lan kia'gan kamasussan, tontongki' la melada', kumua iatu mintu' perkara dadi lako katuoanta, natuntutki' Puang Matua bersyukur, ma'kurre sumanga', belanna iatu a'gan masannang, masussa, yang membuat kita senang ataupun sedih, Tuhan sementara melatih kita untuk menguatkan iman. Saudara-saudara yang terkasih, dalam kesempatan bersama-sama dengan keluarga saat ini dalam sara' mangrampun tedong, Mazmur 40 ayat 1 sampai 9, merupakan pujian pemazmur, merupakan pujian Daud yang diangkat kepada Allah ketika Daud merasa berada dalam sebuah penderitaan, kesesakan. Daud mengangkat pujian kepada Allah bahwa dalam sepanjang kehidupan, pemazmur merasakan bahwa apa yang ia alami senantiasa diberkati oleh Allah. Ta basa lan ayat kedua sampai ayat yang keempat. Aku sangat menanti-nantikan Tuhan, lalu Ia menjenguk kepadaku dan mendengar teriakku minta tolong. Ia mengangkat aku dari lubang kebinasaan, dari lumpur rawa. Saudara-saudara yang terkasih, pemazmur menggambarkan kepada kita bahwa ketika pemazmur merasa berada dalam sebuah pergumulan, ketika pemazmur berada dalam sebuah pergumulan, pemazmur benar-benar menyerahkan kehidupannya kepada Allah. Pemazmur benar-benar menyerahkan atau memperdengarkan seruannya kepada Allah. Sarrota, naperangi tu apa tu la tapassambayangan, naperangi tu apa tu la tapokada. La napokadangki' sola nasang kumua, iake memang lanki' pergumulan misa'ri. Orang yang menaruh kepercayaan kepada Allah, kepada Tuhan, dan yang tidak berpaling kepada orang-orang yang angkuh atau kepada orang-orang yang telah menyimpang kepada kebohongan. Banyak yang telah Kau lakukan, Tuhan. Perbuatan-Mu ajaib dan maksud-Mu untuk kami. Pemazmur atau Daud, la napokadangki' sola nasang kumua iake rampoi tu Puang takamasei untuk menjadi kendaraan ke surga. Tanda mali'na. Saudara-saudara yang terkasih, itu dulu ketika penebusan belum dilakukan oleh Kristus. Lalu sekarang, ketika tapogau'pa tu mangrampun tedong, la napake paraka almarhum Nenek Septi male lako Buya, taniamo jo Buya tu inanna. Orang tua kekasih kita telah menjalani kehidupan bersama-sama dengan Bapa di jalan yang telah dipersiapkan oleh Allah. Tania rara tedong tu tebus te mintu' kasalan sia mintu' penggauran sia mintu' kehidupanna tu matuanta. Tetapi korban satu kali untuk selamanya, yaitu darah Kristus. Iake tedong, iake todi', denpa madodona to le. Iake saleko, denpa madodona to, denpa maloppokna, denpa madongkokna sia mintu'-mintu'na. Tetapi darah Kristus tidak ada bandingnya dan tidak bisa disejajarkan dengan hal-hal yang lain. Penebusan dan keselamatan kita tidak bisa dibandingkan dengan apa yang kita angkat. Ko ma'pai to tapogau'i totemo. Kita melakukan hal ini sekarang, tapalemba tama aluk kasaranian. Tapogau' te mangrampun tedong, belanna mintu' keluarga la dipaduluan. Kita mau bersyukur. Mendadi ukuran lako kita to Sarani kumua den tu apa disorong la mendadi pamengan alami. Walaupun kita sementara berduka yang akan kita hadapi dalam beberapa hari ini, ia nasang mote, la dipatiroan mabutu buda kumua ia nasang mote la kiangkaran. Namui raka kapelleng tu tedong dako' ke sigara bangki lan lantangta, namui raka kapua dako' tu tedong atau buda-buda tu tangkaran ke tae' bang nasikilai nasara'ta te tangia tu tedong dako' didandan. Natangka' situru' aluk kasaranian. Den pirang-pirang kupakilala tu matuangku Papa Lisa sola mintu' tomatua inde ongan banua, kumua iake memang la tangka'i situru' aluk kasaranian, maka hati, mulut, perbuatan, pikiran la tangkaran. Kita semua mengasihi orang tua kekasih kita almarhumah Nek Septi. Jika semua keluarga mengasihi, tatandai kumua iate tomatuanta adalah hamba yang taat akan Allah, hamba yang takut kepada Tuhan, melakukan kehendak Allah. Itu juga yang harus diperlihatkan oleh rumpun keluarga dalam semua sara' yang akan dilakukan. Keluarga pun harus menunjukkan kumua iatu bati'na Nek Septi, iatu mintu' rapunna Nek Septi adalah orang-orang yang takut akan Allah. Belanna iamoto tu pangngadaranna tomatuangki. Ingatlah, dalam sepanjang sara' yang kita hadapi, bahwa Tuhan memberkati, menyertai, dan menerima persembahan yang diserahkan dengan hati yang rendah. Dalam keadaan duka saat ini, tomatuangku sia siulu' sola nasang, meongliki' lako Puang, berseru kepada Allah, minta kekuatan kepada Allah, sehingga apa yang kita perlukan tentu akan dicukupkan Tuhan bagi kita. Amin. Pake tu attu nabenmoko Puang, ten bunga-bunga tu katuoanmu, lan katuoanmu tae' tu matontongan, papa'kaboro' tang la leluk len. Tae' tu tontong ilan te Allah dalam perkara duka yang sementara kami alami bersama-sama dengan rumpun keluarga almarhumah Nek Septi. Kami rindu berseru, kiranya Tuhan mendengar setiap seru sembahyang kami. Kami rindu bersyukur Tuhan, bahwa dalam setiap perkara kehidupan, Allah tidak meninggalkan keluarga. Bersama-sama dengan rumpun keluarga di tempat ini, ya Tuhan, kami mengangkat syukur kami karena kesehatan, kekuatan, pengertian, kebijaksanaan Tuhan berikan bagi keluarga. Tuhan menguatkan keluarga dalam menghadapi duka kehilangan oleh orang tua kekasih kami. Kami rindu bersyukur, Tuhan, bahwa Engkau memberikan kesehatian kepada masing-masing anak cucu rumpun keluarga, sehingga boleh sepakat mengangkat prosesi bagi orang tua kekasih kami. Dan kami rindu, ya Allah, dalam sepanjang prosesi yang kami angkat, kami mampu memuliakan nama Tuhan. Kami mampu menunjukkan setiap teladan yang telah ditinggalkan oleh orang tua kekasih kami. Allah, Bapa kami di sorga, jika hari ini kami boleh mengangkat satu perkara di hadapan Tuhan, mendengar bukan dari bentuk apa yang kami angkat, tapi terlebih dari hati kami, lanang perjalanan mereka menuju ke tempat ini. Kendaraan dan apa pun yang dipergunakan, kami mohon berkat Allah senantiasa beserta dengan masing-masing kami di dalamnya. Kehidupan kami pun, ya Allah, kami rindu serahkan kepada-Mu. Pakai kami, perlengkapi kami, ya Tuhan, sehingga hidup kami adalah hidup yang menyembah Allah. Berkati dan ajar kami, Tuhan, serta ampuni kami ketika dalam setiap prosesi kami melakukan kesalahan. Tuhan, seluruh syafaat kami, seluruh seru sembahyang kami, kami angkat. Di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Mai sanga Yesu, e kamu to masussa, sai mala'bi' sanganna, naporannu te lino, mala'bi' sanganna, umposende suruga. Teruskanlah masing-masing tanggung jawab kehidupan. Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Ma'palulangngan lalangku angku tontong massambayang, lulangngan inan mala'bi' tengkaku pamato. Ma'palulangngan lalangku angku tontong massambayang, lulangngan inan mala'bi' tengkaku pamatoto'i Puang. O Puang. Ya, iamoto tu kamenomban tu napimpin Ibu Pendeta Rianti Erlisan Pongdatu S.Th., na kikua kurre sumanga'. Na tiara sitarru'na, ambai den sabuku dua buku kada lu jomai keluarga tu la naparappo. Tamane powai tu ma'rapu tedong. Kurre sumanga', pemandu acara, kumua ambai den sangbuku dua buku kada la naparappo keluarga, sitetena te taposara te melani. Kukua tabe' lako to parengnge', tabe' lako to ma'parenta, terutama lako Majelis Gereja Jemaat Kadinge. Kamisaran pa'enan, pa'inan, tu la tangkaran, mulai dari totemo sae lako dadi kaburu'na te siulu'mi ba'tu tomatuangki. Jadi ia la tapentoi sola nasang to kumua, ianna den anu-anu sisi'dik la tapengkilalai. Kumua ia sian tasirampun, ia sian napasirampungki. Den duka basa Toraya kumua mati adalah untung. Biasa dukamo tu pendeta kurangi ma'khotbah kumua mati adalah untung. Khotbahna ibu pendeta nina kumua la berkorban lan te mai sara' la tapogau', iari to kumua, tae'mora na ia kumua, o iate patua la tarampun, la nasaki siangkese'ki soppung la londong. O tae' kurangi nina tu ibu pendeta kumua la nasola langnganmo ia, lu langnganmo ia, tae'mora na la lu sau'. Saba' iatu katua, o matemo ia lan kasaranian, o lu langnganmo ia suruga. Jadi iamoto tu la tapentoi sola nasang kukua ko mekatabe'na' lako alla'ta sola nasang, tasipanonnong-nonnong bang. Saba' apara bua'na tapogau' te mai sara' ke denni tu makundung-kundungna lan lu pa'inaanta. Jadi kitole pa kikua kurre sumanga' tu karampoanta sola nasang, tu disanga mane ma'rampun-rampun patuan. Nakua ibu pendeta mane iari te kulambiran ko na bai waktu berjalan pengembangan dan situasi. Jadi iamoto kikua ko na saya sendiri juga manengku te lambi'. Apa ko na tasyukuri bangmi, yang penting berdasarkan lan sanganna Puang Yesu, Puang Matua. Tae'mora takua lan sanganna nene' to dolo. Jadi iamoto kukua ko la susimo to kukua anu sola nasang. O, tapamisa' bang pa'inan, susinna te mai tomatuanta tapanno'ko dolo alam, la tontong bang takutanai. Na bengki pa'pangngada' dio mai, tapanno'ko tu to parengnge' dolo alam, tananemi kutana ke talambi'mi masiang dong bo. Ma'jama-jamaki, mulai tarencana dikua la mangosok-osokki, yang kureke-rekeni te jaman la ma'kurre sumanga'ki langngan to tumampata lako sola lako kita sola nasang, yang kureke-reke patangallori, tananai jama to. Jama-jaman tananaimo ma'dokko totemo. Jadi inde to la tananai tontong bang, kumua tae' tabisa bendan misa atau tuo misa, nang la tontong bangki asirannuan. Kita mintu' keluarga, mintu' pa'tondokan, masiang la ma'-PKK-ki, tantu dennomo penyampaian masiang lako keluarga atau lako ibu PKK kumua, apa raka inna tapogau' te mai sara' ke, tapogau'i asal-asalan. Jadi komo untuk sementara kupokada kukua kurre sumanga' lako kita sola nasang. Ko ianna la denpa sambungi sidi' ko narampomo tu Bapak Willy ba'tu tomatua sene maling apa biasa mana bengki to mangura. Kukua ko kebetulan rampo Bapak Willy, Bapak Adeni, kendek mani na poper di panakua, de siapa tu la'bi kaka, kukua ko iyo. Ianna tae' mako mbai ta upu'imi dolo. Ko naparampo Papa Lisa, na kikurre sumanga'. Jadi mbai nalambe' wattunna tu la tanai po itu disanga ma'rampun tedong. Ko la mipasadiangki to disambuang parete dako. Weh, disia to ma'ata dolo buno. Ya. Dipopengkalomo to isi bono dolo. Inde moko tu to parengnge' sia napanduki bapakna Reni tu digente' lan seksi protokol. Jadi iate pantolo jo bolloipi ya, woi to api jo, taro malos segeda ko tu ubai na tau disangkande. Miangka'i do mai na dese mani tedong. Ya. Ia to pa'piong miloke manasu misosoi mirapu nenne te dako'. Dipasadia baskom, la dini lodoi tinde pantollo', sia karattasa', tu sia bo'bo', diballa'i tu appa' inde te dio tingalang. La dibagi dako' allo to parengnge' dio. Jadi, iamoto tu kuparampo, napanduki sangayoaki sola to parengnge' sia Papa Reni. Bapak Reni. Jadi, iato kamu to mangkambi', la mibamo mai tu tedongmi. Na mirampu nenne te lan tarampak. Rampe te yomi, pamrente merenna, si kau dau. Palu jomi mi orang tangkarang panjo. Oh, banasa mo yung tuwa mo siya, ano. Bapa' Herkam, Bapa' Pumorni. Nda amirana manda' tu suleng kararaan. Pak, mimbu ni pole do mate. Iyo, pa jong-jong isi di. Nah, lese mate tero pada apa nambah kenapa tu? Palalan isi. Ramba-ramba ni ramba tero ni. Tero po lantai karampar. Patari mi tu tero ni, pende. Pende dulu, pende dulu, pende dulu. Weh, dari kita tero, pende dulu, pende dulu, mana ni? Patari mi tero, Pak. Pende dulu, pende dulu. Kumuakko tang la langngar la pasulle gayang, tang la lidan la mesolon tarapang. Apa sitonganna langngar la ussumbungi tu pudukmi kamu torroan pa'rannuanangki, inde do tongkonan Basse. Jadi, mekatabe'na lako kita sola nasang, messimanna lako kita lindo mairi', la kayu lamba', kayu anak, la kasalle barinni' karangan siratuan. Makalima'na kukua mekatabe'na rokko rian mala'bi'na nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan to urrandukan bulo ara', dandanan sangka' lan te lepongan tondok to untanan tallang sangka' passalinan lan te natargi mata karunianna. Patang penanian misa' ba'bana. Pakapana liong riwan mala'bi'na sinene' tang dilino to untatua kalu sanda pitunna lako ba'bana lembang. Ussiaran bua kayu sangka' passalinan mellao langi' mendemme' kapadanganna. Pakapana lako lo mala'bi'na Puang Tamboro Langi'. Turria tannun aluk sanda saratu' dao mai tangngana langi', ussiaran lite induk passalinan dao te kuli'na padang dao te tikalebona lipu sanda kasalle natariki mata karunianna lili' lepongan bulan angga matarik allo. Kumua denni mani dandanan sangka', kisala tirandukki. Kilenda pasala uma, la napobayu simbol bolong manik, la napododo delokkon loe rara. Umbai limbong makomi nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan la kipa'bongi sanda randanna kipa'golakki sanda biringna. Denno upa' kipoupa' paraya kipoparaya. Napokendekki burana padang, napolumokkonni lupa'na lipu sanda kasalle lan te natariki mata karunianna tongkonan Basse. La tumengkatedong randan dipudukku la kakumbaya karambau dara tongka bokan lengko nalilaku. La langnganna sanglau eran nendek sangente pelalan. Umbai tonna allo inina to kulla mangka dipelendu tonna. Dipupello langi'mo tedong ma'bulu aluk. rokko te kuli'na padang, mendemme'mi kapadanganna ilan bombang sirarian. Mengkara'pa ilan tasik kalua', langnganmi ma'tundu maleso to kumua, tang kulamban te uai, tang kudete te bura-bura. Langnganmi ma'tundu maleso Puang Matua lako batang dikalena to kumua, tayangko sampena bulan. Umbo'tokna bura-bura. Ammu langngan mengkadaoanna dao mentanetena. Ullambe'mi sampena bulan tumanan baraninna. Umpolambanami re'dena tasak langnganmi mengkarangkeanna dao te lipu sanda kasalle. Langngannomi ma'tundu masitaranak tongkonan ma'dandan lan lili'na lepongan bulan angga matarik allo. Randukmi disu'pi taruk turiangna manturino, ke denni to mendaun sugi' nasarak sa'pe Puang Matua dao te kuli'na padang. Palelean langngan la ditete tampo kalo'na disaladan sapan minanga. Kumua tonna kumombongmo tengko situru' anak nadadian sola to titanan pa'palumbangan lan mai te lepongan tondok langnganmi mekutana londong lako batang dikalena to kumua, anna umbara la bayu sielle'na mipasidodoan inde sile' to barra'ki sola dodo sangkalamma'mi. La kipasibayun la mipasibayuanni inde polo kaindi'ki. Langngan ma'tundu maleso anak nadadian to kumua, la langngankan kalandona sangka' la rekekan layukna dandan palelean. Situru' dandan palelean lan te lepongan tondok. Disanga ma'patonang pangraku'na pa. Kasera tanana langnganna tang dianggean, moi ditunu nasang mintu' tedong lan te lepongan tondok. Langnganmi ma'tundu maleso to kumua la dipasilau' eranmo te dandanan sangka', la dipasilente' pelalanmo te sangka' passalinan. Dipatikembongmi lan te allo totemo, lan te kulla' dirande lulangngan, ta'bi tarunona anak nadadian, lolo sumanikna, rakka' sangpulona limbong lan te luba'ba masangka'i lan te allo totemo, lindo duka lolo rangka'na, sile' to barra'na polo kaindi'na. Limbong ta'bi tarunona, pekorok londongna pa'rapuan lan mai simisa'-misa' tongkonan. Langngan dipatasikki lan te allo totemo. Hoe! Iko te pudu lanni, ma'rinding ma. Taruk bulawanna Pongke Kumorrok, lalo sumanikna Pangkarapi. Tedong dipamatua induk lan te luba'ba, dibangkolola' ilan te allo totemo, dipabanu karurungan lan te tarampak tiampallen do te langi' lan te kulla' dirande lulangngan. Kumua denno upa' napaupa', paraya napoparaya. Mintu' to ma'rapu tallang dao mai te tongkonan. Silele la ullambi' matua induk banu karurungan. La diganti moko parepe. La ungkoro sangpa'duananna, la ussaladan barru barana. Atu sasindo siando tuka. Tang la tiramban tua'mi, tang la li'pang parayanmi. Kumua tumbari aku angku ditundan mali'ra lan te kamammaranku, angku diruyang to matindora lan te katindoanku dao te tangngana sondong, dao te tiku tambenna mananga banua. Apa inde ria lolo rangka'na. Tu la dipalimbongmo rokko lisu pala'mi, la dipatasikmo rokko talutuk tarunomi. Sia sindo sia Ne' Setti, mitarimamoraka? Tang masiang sambu pebalinna sasindo' dao mai te tangngana sondong. Tang masesse balida. Ina. To kumua tae' siamoraka kada sikundun te diona tedong ma'bulu aluk karambau sampa palisunna tapalimbong. Ditinggororaka, dipasilarangaraka. Tabe' lako kita massola nasang tu limbong lan te lo ba'ba, tibangkolola'i lan te allo totemo kumua tang la torro ma'pasurung-surungki' lako to nalambi' pa'toran kuring sangadinna la digente'ki' to mate nalese tedong. Tabe' takatangkinni kaleta. Susi duka to. Dengki' mani to tama tuka' to tama solo' dio mai ba'bana lembang. Sikaloli pa'duparia sipanglola lamba' tambukan nessun tatessei bundangi lan te ada'na panda dibolong. Amo dipalimbong lako bombo mendeatanna. Inde to turu-turu to mamma'mo dao te tangngana sondong, ro're to leagamo dao te tikku tambenna mananga banua. Napasikalo'ko kalo' kadangna, napasiula'ko sanda salunna. Dengki' mani to tama tuka' to tama solo' dio mai ba'bana lembang, unnisung kapa'dean, tabe' lako kita to paruru, to pakalua' batu ba'tengta, tama sindung karangan pa'inawanta, tatorro ma'pasule. Na ke ma'bulo lollongki' lendu' tama te ada'na. Mangrimpun tedong lan te allo totemo. Tu langngan la dipasilau' erammo masiang allo, dipasilente' pelalammo dong bongi allo nasitarru'na. La dipanganduangko tama tangngana langi', la dipa'dendeangko tama parara'na Batara, denna sia upa', tapoupa' paraya, tapoparaya. Na Puang Matua la umpasikaloli'ki' iana sanda makamban, la umpa'buangngiki' sanda randanna, la umpa'golakkiki' sanda biringna. Napasundunni lako batang dikaleta mintu'na, mendaun sugi' mentangkeanan tapomaupa'i massola nasang. Apa kamu Puang Matua do tangngana langi', Puang tirindu batu lalikan do masuanggana to paonganan. Tontong la kipa'buangi sanda randanna, kipa'golakki sanda biringna. Denno upa' kipoupa', paraya kipoparaya. Ke sibala takkunmokomi inde nene'. Ba'tu sindo' mendolo lambamo la mai alla' tangngaki turu-turu to mamma'mo dao te tangngana menta'bi ianan ta'bi tarunona. Mintu' to ma'rapu do mai te tongkonan natorro sisondong te dandanan sangka' unnisung sipalanta' te dandan. La langnganmo ma'tundu maleso lako kita massola nasang. La meongli' to tibantuk lako kita lindo mairi' tu limbong lan te ada'na mangrampun tedong. Hei, tasa'dingraka massola nasang, hei! Tang masero-sero, Pak. Hei, tasa'dingraka massola nasang, hei! Tolena ri manassa. Hei, tasa'dingraka massola nasang, eh! Dadi la sundun langngan lolokna upu' pendaunanna. Ma'palimbong tedong, mangrimpun tedong. Iyo, buda sanganna lako ba'bana lembang, den duka ma'pasa' tedong. O iate allo totemo disanga mangrimpun. To ussala dandan palelean lan te natariki mata karunianna lili' tongkonan Basse. Na disa'bu'ni na dikua ko buda-buda te patuan. Pako iatu ada' madonde te tongkonan tamane madoa makan dako'. Sikambi' sukaran aluk mellao langi'. Sia tabe' lako kasalle barinni'an, kalando kaodi la lamba' kayu anak, anna sitangnga silolok. Anggenna to limbong lan te tarampaka, la pakande to mangkambi'. Orana patula. Parandangan. Ini Papalis ya? Ini Ferdi. Apa? Ya, mau kau tahu tak? Tidak apa-apa. Udah jangan lu toko lah. Udah jangan lu toko. Tolong anak siapa? Batu kata malilu. To mangngana pastor. Ini bapak apa aja? Ini bapak apa? To mangngana sia ma'buntao. To mangngana lurah tongkonan Basse. To mangngana kapala tiro padang. To mangngana kapala kapa'. To mangngana tongkonan Buntu. To mangngana tongkonan Ne' Takin. To mangngana tongkonan Ne' Rede. To mangngana tongkonan Popong, lan sapa Pak Gito. Pela-pela di. Cuma ada menate apa ni pokada? Ya, ya. To mangngana tongkonan Ampang Bassi. Iro parang dong. To mangngana tongkonan Simbuang. Simbuang sa Batara lan. Oh, itu kan ada pernah tak ada dia. To mangngana tongkonan Pamombong. Sane, anda aja. To mangngana tongkonan Ne' Lamba. To mangngana tongkonan Rentenu. So ini yang pernah tak? Ada. Tungguru, ini Tungguru. Sama, toh. To mangngana tongkonan Sodinding. Benni, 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 tongkonan Sodinding. Oh, ini. To mangngana tongkonan Pongorumengan. To mangngana tongkonan Borong, ayo to Poballe. Apa? Rumengan te, Borong nian. Iya. To mangngana tongkonan Baraba. Miring. Baraba. Sana ira, ben sana ira. Sana ira, ande. Beme, beme. Tongkonan apa? Baraba, lo, beme. To mangngana tongkonan Bambalemo. Bisa apa? Bisa, yang apa sana Bora? Bisa. Kami anu, yang sana Bora, apa tongkonan apa? Rokko pa tongkonan jongo. Bisa, bisa pergi dia. Saleppa, Saleppa. To mangngana tongkonan Saleppa. To mangngana tongkonan Paramba lako nde Butu Tile. To mangngana tongkonan Uma Kalua. To mangngana tongkonan Tanete. To mangngana tongkonan Kata. To mangngana tongkonan Amborang. To ma'lana tongkonan Pong Pose. To ma'lana tongkonan Ne' Mallun. To ma'lana tongkonan Benteng Tua. Tongkonan Benteng, Benteng Tua. To ma'lana tongkonan Tanete Benteng, Ne' Bine. To ma'lana tongkonan Karuaya, Reke Bala Batu. To ma'lana tongkonan Bamba Taliki. Oh, itu siapa? To ma'lana tongkonan Pa'tandukan Leatung. Oh, ianna Pa'tandukan Leatung, na lagi kami. Pa'tandukan Leatung jo. Anna pura tongkonan. To ma'lana tongkonan To' Barana. Iyo, bisa panina. Tongkonan apa? To' Barana. Pareng, Songkalo. Paniki na Bala Batu. Iyo, susimo to. Batu katang malilu. Torro to ma'pakilalakomi kamu ambe'ku sia nene'ku sola nasang, belanna buda patangku lambi'na manimpa patangku karatunna. To parengnge'na Songkolo dolo. Ya. To parengnge' Songkalo. To parengnge' Paniki. Bene. To parengnge' Bala Batu. Apa tongkonan jong anu? To' Kaluku. To ma'lana tongkonan To' Kaluku. Ma'lana. Bene. Tak katananna. Ya. Woi, balik ke mana lagi? To ma'lana bati'ne Perdi. To ma'lana bati'ne Nusa. Deh, deh, deh. Deh. Bisa, bisa, bisa. Bisa ri to, bisa ri. To ma'lana Ne' Bambong. To ma'lana Bapak Ismar. Bapak Ismar. To ma'lana bati'ne Bora. Ai, jong seppo anu. Anu, ya, kalau